Hello, rov mus noj tshoob dua na. Rov no, tuaj noj tshoob ntawm no na. Hnub no peb rov tuaj mus noj tshoob lawm lauj. Niaj hnub noj tshoob noj tshoob tas li xwb os cov phooj ywg. Cov no tuaj noj tshoob xwb ntag, coob li coob. Coob coob lawm, niaj hnub tuaj mus noj tshoob xwb os. Cas nej, nej puas noj tshoob li peb os? Peb noj tshoob tas li tas li xwb na. Tuaj mus noj tshoob lawm, cas nej nrog peb noj ib chim seb yuav lom zem li cas na. Tiav tsum li no na. Noj tshoob tag li xwb cas nej na. Nej nrog peb ib chim peb zam tsum seb. Hnub no rov qab los saib peb dua rau txoj video tshiab no na. Rov qab los saib peb dua. Peb piav tau tsum lawm thiab ntag na. Piav ua puag tom no lawm. Saib los ua ke lawm. Los peb mus saib cov ob tug sau ntawv qhov ni. Ib chim mas peb yuav lom zem xwb xwb ntag na. Nyob zoo, nyob zoo. Zoo nraug xwb. Tham zoj yuav xwb ntag na. Yog leej twg tsis tau muaj hluas nraug los qiv tau na. Saum no nqa saum tsev tuaj na. Ib chim peb noj mov mam ho saib dua na. Noj mov lawm pab. Los noj mov lawm na. Zaum txij vog li no no. Coob na. Puas tas koj txiv twb zaum no koj ne. Koj txiv nyiaj zaum no. Kaum tus. Tseem nrhiav chaw zaum diam lawm. Tsab ntuj kawg li thiab hnub no mas. Tuaj los. Ib zaug no peb noj mov tos los lawm. Tab tom noj mov tas li no lawm na. Ncaig tsuj zom zaws los peb tsuj no noj. Rau los txog lub tsuj qub na. Tshuav ib txhia tsis tau tau noj.